Arkiman, a no a stori fu tide na yes sir nanga no sir. Anansi no ben abi wroko. Anansi prakseri taki a e go suku wroko. Ma now, fa a o suku wroko? Bika Anansi no sabi wroko. Anansi prakseri taki en abi moni fanowdu. A go na wan basi, dan a taigi a basi taki en na Ingrisman, èn a kon suku wroko. Dan a basi aksi en taki: sortu wroko yu kan du? Dan Anansi taki a kan du ala wroko. Ma now, ala sma sabi tak' Anansi e lei. A no sabi fu du noti. Ma Anansi wani moni. A basi teki Anansi na wroko. Te a basi kari Anansi taki: Anansi, kon dyaso na mi. Dan Anansi e taki: yes sir. Te Anansi mus go puru a bowtu fu a doro, fu a kan wroko drape, dan Anansi e taki: no sir. Dan a man e taki: Hm? Te mi gi yu wroko, yu e taki: no sir. Te mi gi yu moni, yu e taki: yes sir. San na yu, wrokoman efu no sir man? Anansi taki: no, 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 no man. No meki spotu nanga mi, mi na bigi wrokoman. Anansi e lei. Anansi no wani wroko. A man hori Anansi wantu dei, ma Anansi no wani wroko. Ma te satra e kon, Anansi e opo en anu fu teki a moni. Na so Anansi prei a sani wantu dei nanga a man, dan a man prakseri taki: we yere, no sir nanga yes sir, mi no abi yu fanowdu moro. So yu kan gwe. Anansi opo anu baka fu teki a moni. Bika a ben wroko tu dei na ini a wiki. Munde nanga tide wroko. Dan a man taki: no, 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 moni fu yu no de. Boi, betre yu gwe hesibiten. Dan Anansi prei fu a taki yes sir efu no sir, Anansi bigin nanga a man. Man, pai mi. Efu yu no pai mi, mi e go kari skowtu, bika mi wroko. Dan a man taki: o, o, a so wan man yu de no? Fosi yu ben de Ingrisman, na soso no sir nanga yes sir yu sabi. Ma now di mi e seni yu gwe, dan yu tron wan krinkrin Srananman fu taki yu e go kari skowtu. We gwe hesibiten, gwe go kari skowtu. Ma a pisten dati Anansi no go kari no wan enkri skowtu. Anansi lon gwe, bika Anansi sabi taki a ben bedrigi a man.